Muaj ib tug nws tsis muaj kwv tij ces, tsis muaj kwv tij ces lawv nyob ces tias, Ab, koj niam, tsis muaj kwv tij ces kuv tuag no ces nej muab kuv faus tom tag ua nej luag es tsis muaj kwv tij ces nej kwv tsis tau kuv mus faus nawb. Ua li os ces nyob nyob tus txiv mob mob tus txiv tuag lawm ces tseem muab faus tom tag. Nyob nyob puv ib tsug 13 hnub ces nws txiv, niag txiv ciaj ib niag tsov loj loj ces muaj ib tag kis muaj ib tug me nyuam ntxhais tias, Kuv niam hais tias tuaj nqa nej ib tug hluav taws mus rauv no. Peb li tag kis no rau qhov nyob teb chaws Nplog mas hluav taws tuag mas koj yuav tsum mus khob lawv qhov rooj es nqa ib tug hlav hluav taws los es coj los rauv thiaj ciaj xwb. Ces tias, Me ntxhais, koj yuav ces koj mus thauj koj pem qhov cub os. Tus me ntxhais mus thauj kiag hlav hluav taws na has, niag txiv muab kiag niag me nyuam ntxhais ntawd tom mus noj tsuag tsuag lauj. Noj tag ces rov qab nqis kiag hauv ces muab daim niag txiag, daim niag txiv txiag kaw kiag rov qab pw hauv. Ab, niam ntshai ntshai os, ab niam tseem muaj tus hlob khwb lub tsu cawv, muaj tus thib ob khwb lub yas, muab tus mas ab ua pam rau saum txaj ces hais tias, Nej nyob twj ywm es kuv sawv ntxov mus ev dej los ua tshais peb noj. Ab niam tseem nqa kiag ib lub niag ntais ces dab laug lawv mas nyob deb deb, niam tais yawm txiv nyob deb deb ces tseem nqa kiag lub niag ntais ces nws tseem khiav khiav mus lauj. Ces tseem mus, ab txiv sawv los, ab txiv los muab cov niag me nyuam noj tag cas yuav tsaus ntuj tsis pom ab niam los. Ab txiv mam li nias ntxhiab mus nram hav dej no has, ab niam khiav lauj. Ces ab txiv raws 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 ces, Koj niam, tos kuv, koj niam, tos kuv, hu thaum chiv thawj os, hu deb deb, hu ze zus ze zus lauj. Ces nws hav nqeeb hav tauj ces nws txhuam ntais ze kiag toj roob pem kub hnyiab ces ab txiv thaiv kev lawm ab txiv zaum hu hu ces, Koj niam, tos kuv, cas koj siab phem ua luaj. Ab niam khiav khiav hluav taws tuag tag, ab txiv rov qab caum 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 yuav laib lauj. Ab niam rov qab txhuam ntais kiag toj roob hauv pes kub hnyiab zom zaws. Ces ab niam, ab txiv zaum zov ces nws khiav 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 mus txog na has twb yuav kaj ntug ces nws niam nws txiv nws lawv tsaug zog tag ces mus hu tias, phov phov hu hu tias, Niam, nws ntshai ntshai, nws tshee tshee ces nws hais tsis meej ces nws tias, Niam, txiv, qhib qhov rooj, kuv ntshai ntshai niag ov ib ov ua. Hu hu, Niam thiab txiv, qhib qhov rooj, ov ib ov ua. Hu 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 ces tsis hnov ces lawv muaj ib nkuaj niag me es thiaj li khiav mus nkaum kiag hauv lub niag nkuaj me es os. Nyob hauv plawv ces ib me pliag os, aub tom tsim qees tim ntug zos los lauj. Los txog ces los hu hu thiab, Niam thiab txiv, qhib qhov rooj os, ov ib ov ua. Hu hu ntawd ces tsis teb thiab, niag niam, niag niam nkag na lub niag nkuaj me es lawm, thiaj li pais nkag rau hauv niag qab nkuaj muab kaw zoo lawm ces me es cov niag ntiv taw tawm hauv, ntsiab nkaus tus me, ab tsov tib kaug tus me, tib kaug tus me, cov me es quaj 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 ces niag niam niag txiv tias, Thaum niag niam tuaj mas niag txiv mooj lawm ces niam thiab txiv tsis hnov thiab cov nus cov nyab tsis hnov lawm os. Ces thaum no mas es quaj quaj ces niag niam niag txiv hnov ces txawm tias, Me tub, taw tsau mis xyuas saib ua cas es yuav kaj ntug no me es yuav mus quaj ua luaj li, taw tsau mis xyuas saib. Ces thiaj li sawv sawv lawm thiaj taws ib tseg niag tsau loj loj ntsa mus ces niag muam nyob hauv lub niag nkuaj me es quaj quaj tshee tshee. Ua cas es koj tuaj nyob tsis ua kov na? Ob, dab laug, kuv mus yuav tus txiv tsis muaj kwv tij, nws hais tias kom tuag no ces muab vau tom tag ua nws luag no, puv ib tsug 13 hnub es nws xeeb mus ua ib niag tsov loj loj es noj raws kuv tuaj lauj. Ub, yog li ces pais hauv tsev. Thiaj coj niag muam mus hauv tsev, ces thiaj li caws ntam caws hmuv qhov muag tsev os. Ib me pliag rov qab los quaj quaj hu hu nraum. Koj rov qab mus es nim no tag kis kaj ntug mam coj niag muam tsis yim txiaj khiav tuaj lawm, tag kis peb mam coj rov qab tuaj es koj rov qab mus. Li ntawd ces, ub, kaj ntug dawb vog, ub, tom nroog nroog rov qab rau puag tim ntug zos lawm. Ces lawv thiaj li hu kwv hu tij txhij neej, lawv thiaj li rov qab mus no ha. Niag yuam yij rov qab mus pw hauv lub niag qhov ntxa. Ces lawv thiaj li mus txiav, peb yuam yij tuag tsis tuag los tuag lawm lauj. Mus txiav taws npaj dej npaj cawv, yuav rov qab muab peb yuam yij ua lub pag lub xaus kom zoo zoo rau, nws thiaj li pom qab mus lauj. Ces txiav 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 taws tau peb hnub, npaj npaj txhuv tau peb hnub ces coj los ib puv vaj puv tsev tag os. Lawv thiaj li txhuam ntais rau ces lub niag tsev kub hnyiab ces niag tsov kub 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 ces niag tsov thiaj li tawm plaws tus niag kub hnyiab kub hnyoo os, kaus hniav mas dhos daws, tawg kab pleb tuaj kab plaub ces nti nti ces niag tsov thiaj li tuag ces niag niam thiaj dim lawm ces kuv zaj dab neeg tsis muaj kwv tij ces xaus li no lauj.